Eelmises osas tegin juttu kaameralõksu maksumusest ja kirjeldain mõnda eksimust, millega silmitsi seisime. Hei, täna on siis kätte jõudnud see suur päev ja ühtlasi ka viimane osa sellest kaameralõksu vlogist, kus siis ma tulen ja sean üles kaameralõksu, nii et ega pikemat juttu polegi. Täna on 7. märts ja ma alustasin selle projektiga siis 2,5 kuud tagasi, nii et 2,5 kuuga oleme jõudnud siiamaale, et üles seada siis kaameralõksu. Mul on häid uudiseid. Esimene mägrapilt on olemas. Juba esimese ööga, mis on ülilahe. Aga ta ei ole veel nüüd nii hea, sest et teile siin kogu kaameralõksu ülesseadmisega läks mul mega kiireks ja ma ei jõudnudki välke kontrollida. Pidime õhtul ühel sünnipäeval minema. Ma lihtsalt panin kõik tööle, et vähemalt jääks 9 ööks tööle ja kui keegi peaks liikuma, siis midagi saab pildile. Mul nagu väga suurt lootust ei olnud, et täna midagi saan, et pigem tulingi hommikul hästi vara enne 5 siia, et saaks pimedas kogu valgustuse paika panna, sest see kaameralõksu fotograafia on ka päris selline keeruline teema, et ütleme, oleks võimalik saada õiget säritust nii päevases valguses kui ka öises valguses, siis tuleb sellega natukene mässata ja erinevaid asju katsetada. Ja kuna ma ei ole varem sellise asjaga tegelenud, siis ma nagu ei arvanud, et kohe esimesel ööl ma võiksin pildi saada. Ehk see esimene pilt on täiesti proovikas. Ma isegi enne ei testinud seda, mis valgus siia jääb. On hea meel tõdeda, et valgus on täitsa hea olnud, kuigi mõlemad valgud on liiga tugevad minu jaoks. Et ma tahaks ühte pigem täitevalguseks ja teist siis selliseks põhivalguseks. Ja nüüd praegu ma seda valgustust siin paremaks sätingi. Otsustasin ka rajakaamera üles seada just siia välkude ja kogu kaameralõksu taha, selleks, et näha siis, kuidas mäger reageerib selle peale, kui välgud sähvivad. Sellepärast, et loodusfotograafias on üldse see loodusfotoeetika väga oluline, et oma tegemistega ei segaks loomi ja välgud ju paratamatult häirivad kindlasti igat inimest või looma. On nõus, et see kaameralõksu fotograafia on selline õhkõrn piir loodusfotoeetika suhtes. Samas, nii palju kui ma olen näinud kõiki teisi loodusfotograafia seda tegemas, siis ikkagi räägitakse sellest, kuidas paljud loomad sellega ka ära harjuvad. Et sellepärast ma selle rajakaamera siia püsti ka panen. Selle urgude teema suhtes ma tahan seda öelda, et ma olen leidnud siit vähemalt 8 uruavavust kogu selle mägra linnaku peale. Ilmselt on neid rohkem, ma ei ole väga palju otsinud, et siin on 3 ja siis sealpool on 2 ja siis on veel 3 tükki, et 8, aga siia selja taha ma pole näiteks üldse vaadanud. Ja mu mõte on see, et kui see peaks teda häirima hakkama, siis ilmselgelt hakkab ta kasutama mõnda muud uruavavust. Et selles mõttes ma tahaks uskuda, et see kaameralõksu siia üles panemine liiga palju seda nende mäkrade toimetusi ei sega ja eks siis näis, kuidas see projekt olema saab ja nüüd ilmselt mitmeks nädalaks jääb see kaameralõks mul siia üles. Ma ei kavatse seda vlogi veel praegu ära lõpetada, sest et valgus polnud veel päris paigas ja see on ainult üks foto, et kuna kogu see teekond on olnud päris pikk siiamaale, siis ma näitan veel järgmiseid kordi, kui ma peaks Luhamaal sattuma, et mis pildid on kaameralõks veel teinud ja kas äkki siia mägrauru ette on jäänud mitu mäkra korraga või äkki on tulnud ilves või kährik või rebane, et vaatame veel siis, keda me näeme ja kohtume siis juba järgmisel korral.
täna on siis kätte jõudnud 31. märts. Veidi rohkem kui 3 nädalat on 8. märtsist möödas ja ma tean, et ootate nüüd neid vingeid pilte, mis ma olen saanud, aga reaalsus on see, et mul on olnud 2 väga suurt probleemi. Ma ei ole võtnud need filmida, ma räägin neid kiirelt siis praegu ära. Nimelt seesama 8. märts, kui ma kaamera lõks üles seadsin, siis pärast seda, kui ma enam ei filminud, läks mul kaamera see juhe, mis kokku joodetud juhe, mis on siis saatjaga ühenduses, läks jootmiskohast lahti, ehk ma pidin kogu tehnika Tallinnasse tagasi võtma ja, või ütleme kaamera ja saatja, aga ma võtsin siis kogu kaameralõksu tehnika maha, jätsin ainult karbid siia ja võib-olla oligi hea, et siis oli mäkradel aega harjuda nende karpidega ja reaalselt mingi välgu tegevust siin ei toimunud. Sain siis selle juhtme Tallinnas kokku joodetud, 2 nädalat hiljem siia tagasi tuldud, ehk siis oli käes 23. märts, aga ma ei saanud seda kaameralõksu ikka siia üles jätta. Ehk tegelikult selle kuu aja jooksul on mul ainult 1 öö olnud kaameralõks väljas. Mis siis juhtus? Oli see, et see sensor hakkas jamama, mingi probleem, mida meil varem polnud, ma detailselt sellest ei räägi, aga ma ei saanud seda üles jätta ja nüüd läks jälle nädal mööda. Nüüd ongi 31. märts on käes, kui lõpuks on sensor korras, sain selle Atsile saadetud, Ats sai selle korda tehtud ja täna just sain tema käest selle tagasi ja sensor nüüd töötab ja lõpuks saan ma selle üles seada. Ehk nagu näete, jälle 3 nädalat läks niimoodi mööda, et tekkis erinevaid probleeme. Aga mis siin ikka, ma arvan, et seamees selle kaamera läks üles, ma tahtsin lihtsalt veel näidata, et Ats pani siia ühe teise juhtme ka, mis on päris lahe, selline pruuni värvi, et seda ei pidanud isegi värvima hakkama ja see sobitub ka minu meelest siia loodusesse päris hästi. Et vaatasin just rajakaamera pilti, ma siit väiksest ekraanist kellaaega ei näe, aga mul on siin päris mitmeid kaadeid, kus Mäger on käinud päisepäeva ajal. Ja mul päikese järgi vaadates mul tundub, et see on mingisugune kell 11 päeval. Et kui päike tõuseb sealt, siis päike oli seal suunal. Võib-olla isegi rohkem, võib-olla täitsa keskpäeval oli see Mäger siin väljas käinud. Igatahes lahe, aktiivsus on tõusnud, nii et tore on näha neid ka päeval, et võib-olla mul õnnestub veel rohkem suve poole neid siin pildistada ikkagi ka suure teleobjektiiviga. Sain nüüd kogu asja ülesse, siia jätsin ka rajakaamera ja vaadake, toimib. Väga hea. Täna on käes 9. aprill. Tulin mina eile tagasi Luhamaale ja õhtul vaatama Mägra seda kaameralõksu. Huvitaval kombel oli ta Mägrast teinud ainult 1 pildi nädala jooksul, umbes nädala jooksul, mis see siin oli olnud, sest 2. aprillil ma selle kaameralõksu siia jätsin ja see oli siis see aeg, kui mul see kaameralõks reaalselt ilusti toimima hakkas. Ats sai selle tööle, aga veel pärast seda, kui Ats selle tööle sai, siis säilis üks uus probleem. Nimelt ta oli päisepäeva ajal palju pilte teinud, et muidu ta mingit force triggerit ei olnud teinud, aga päisepäeva ajal oli ilmselt, kuna lõunapäike jääb sinna suunda, siis ta oli ilmselt, see päike oli soojendanud seda sensorit või ma ei tea, siis pilvede või päikese liikumine või ka okste liikumine. Igatahes päisepäeval oli ta teinud jälle hästi palju pilte ja ma lahendasin ka selle ära. Panin siia, ehitasin sellise nagu just kui varjuki, mis kitsendab selle sensori ava ja see tekitab ainult sellise olukorra, et reaalselt pildistab siis, kui Mäger on selles piirkonnas. Ühest küljest on see hea, ehk ta nii-öelda pildistab palju vähem, aga võib-olla see on ka põhjuseks, miks siis selle 8 päeva jooksul või selle nädala jooksul Mäkra otseselt pildile ei jäänud. Aga mul on tegelikult teile palju erilisem lugu, mis juhtus eile õhtul. Olin ma siin kaameralõksu juures, vahetasin kaarti ja järsku märkan selle 3. uruavause juurde ilmus Mäger ja teema oli selles, et kaamera oli parasjagu seal maas, ise seisin seal ja Mäger oli siis seal ja ma reaalselt mõtlen, mis asja, kas nüüd on siuke olukord, et Mäger on reaalselt mingi 5 meetri kaugusel, kaamera on minust nii kaugel ja mul jääbki see pilt saamata. Võtsin ülivaikselt telefoni taskust välja ja panen selle story ka, mis ma filmisin telefoniga. Ülivaikselt filmin, lootsin, et
saan vähemalt telefoniga selle hetke kätte, et teistega pärast jagada või teiega pärast jagada. Ja kui see oli tehtud, siis mega vaikselt hiilisin kaamerani, sain selle kätte ja ma ei tea, Mäger nagu nägi mind, aga ta ei läinud ära, nii et ju ta on siis päris julge, ma arvasin, et ta on palju aram, sest tõesti see Mäger oli mingi 5 meetri kaugusel ja noh, ma ei mäleta, millal viimati ma oleks ühelegi loomal nii lähedal olnud. Okei, sain mina oma pildid kätte, aga see lugu ei ole veel läbi, sest et siis märkasin teist Mäkra tulemas selja tagant ja tahtsin nad mõlemad pildil saada. Seetõttu pidin välja zoomima, et 400 mm peal nad kindlasti mõlemad poleks pildil mahtunud. Zoomisin mingi 150-200 mm peale ja siis järsku see teine Mäger, kes tuli, sööstis esimesel Mägrale kallale, haaras esimesest Mägrast kõris kinni, lõrisid nüüd, rullusid mööda maapinda. Noh, nad jäid küll nagu täitsa sinna kaugele, sest nad maandusid kuskil täitsa kaugel võsa taga. See esimene Mäger, nagu te piltidelt nägite, tal oli midagi siin kaelaga õiga ja ma algul arvasin, tegemist võis olla kärntõvega, kuigi ma ei ole kindel, kas ka Mäkradel võib kärntõve olla või mitte. Targemad võite infot anda või noh, ma loen ise juurde. Aga samas ei oleks ime, sest et siin käis üks kord ju kärntõves kährik või 2 korda on käinud, et võib-olla see kärntõvi on ka siis neile Mäkradele külge hakanud. Aga siis, kui see teine Mäger esimesel Mägrale kallal läks, siis ma sain aru, et ilmselt see kael on lihtsalt nendest rünnakutest nii viga saanud ja see oli päris hirmutav, et täna tulin ka siin vara kohale, et äkki näen Mäkra saan siis filmida, aga vaatame siis seda juba järgmisel hetkel. Järgnevad hommikud ja õhtud veetsin mitmeid tunde Mägrauru juures Mäkradel külas. Pikkade ootamiste tulemusena õnnestus mul neid paaril korral ka näha ja sain mõned fotodki, kuid oli ka õhtuid, mil pärast tundide viisi ootamist ei kohanud kedagi. Vahepeal uurisin mitme tuttava käest kärntõve kohta ja sain kinnitust, et ka Mägral võib lestaliste poolt põhjustatud haigust esineda, küll harvemini kui rebasel ja kährikul. Praeguseks arvan, et räsitud olemisega Mägra kael oli puretud siiski kärntõve poolt, kuid just see võis olla Mägra kakluse põhjuseks. Arvan, et terved Mägrad võivad püüda haiget loomurust välja tõrjuda. Ühel õhtul nägin taas kord, kuidas terve loom kärntõves liigikaaslast ründas. Uue liigina jäi rajakaamera ette ka metsnugised. Ühel õhtul õnnestus oma silmaga näha, kuidas metsnugised üksteist taga ajasid. Isiklike kohtumiste kõrvalt õnnestus lõpuks saada ka ilusaid ja mitmeid vägagi koomilisi fotosid kaameralõksuga. Jälle on 1,5 nädalat mööda läinud, täna on 18. aprill ja nüüd on mul kogunenud päris mitmeid ilusaid Mägra fotosid siis kaameralõksuga. Seega võib öelda, et päris esimese kaameralõksu foto saamiseks projekti algusest alates kulus mul 11 nädalat ja nüüd nende piltide saamiseks, mida taustal näete, kulus siis 17 nädalat. Ja kokkuvõttes võib öelda, et natuke alla 4 kuu kestis mul kogu see projekt. Võib öelda, et rajakaamera pildist ma näen, et kui välk sähvatab, siis ikkagi ehmatab looma, aga kuna mul on ta üsna tundlikkus maha keeratud ja see sagedus ka maha keeratud, siis ta teeb pilti päris suure intervalli tagant ja seetõttu on näha, et Mäger on ikkagi huvitatud, ta tuleb jätkuvalt sellest 3. turuavavusest välja ja sähvatuse peale ta läheb küll urgu tagasi, aga ta käib selle uru kaudu ikkagi jätkuvalt. Teise rajakaamera abil on näha, et Mägrad kasutavad esimest turuavavust, et ma praegu otsustan selle kaameralõksu siia veel üles jätta, aga kindlasti mitte väga pikaks ajaks ja vaadata siis mõlemas rajakaamera pildist, et kas nende käitumine kuidagi muutub. Kas nad lõpetavad 3. turuavavuses käimise, kas nad hakkavad käima ainult esimesest avavusest või otseselt see kaameralõksu olemasolu nende käitumist ei muuda. Lisaks olen ma siin päris mitmel õhtul Mäkrasid niisama kohanud, seega minu küsimus teile, kas te tahate näha täiesti eraldiseisvat Mägra vlogi, kus ma enam kaameralõksuga tegemist ei tee, vaid filmin ikkagi suure pika teleobjektiiviga ja näitan, kuidas see Mäkrade pildistamine muidu käib, et võite kommentitesse teada anda.
ja ma arvan, et selle kaamera lõksu seamas ikka ümber, et päris esimese asjana oli tore küll siin otse uru avau sees mäkropildistada, aga kui ma panen selle kuskile loomade liikumisrajale, siis see tõenäosus, et seal pilt saada on palju väiksem ja see võib-olla hajutab seda looma häirimist ka, et kui selle raja peal liiguvad erinevad loomad, siis ma ei usu, et see nii suur häirimine on. Kõige lõpetuseks tahan ma tuua selle paralleeli, et kogu see kaameralõksusüsteem on nagu kett, et kett on täpselt nii tugev, kui tugev on keti nõrgim lüli ja kuna siin on kõik need väiksed osakesed, mis peavad toimima, kui need ei toimi, siis kaameralõks pilti ei tee ja kui isegi üks asi ei toimi, siis seda pilti ei tule. Ehk see on asi, millega tuleb arvestada ja tuleb olla ka kannatlik. Ja ma ei tea, mul on väga hea meel, et kogu see projekt nii hästi läks. Alguses tundus see mega uskumatu asi ja ma ei arvanud, et tegelikult teema on selles, et juba 2015 aasta sügisel unistasin ma kaameralõksu tegemisest. Esimest korda ma siis selle ka kuskil YouTube'is kokku puutusin, aga see tundus mulle nii võimatu asi ja ma kartsin, ma ei võtta seda kunagi ette. Aga nüüd, peaaegu 5 aastat hiljem, olen ma selle ette võtnud ja mul on selle üle ülihea meel. Nii et mina omalt poolt lõpetan, ma loodan, et teile meeldis ja kui teil küsimusi on, siis kirjutage kommentidesse, ma vastan. Kui te veel subscribe'inud ei ole, tehke seda julgesti, sest uut materjali on ka kindlasti tulemas. Aga minu poolt, tšau!